Berembe lamun mertus, apakah termasuk perbuatan menyekutukan Allah? Nggih. Bareh joloq, bahasan joloq. Liwat leq kubur, ketemu siq dengan mati. Maq sai saq bebase kene demen kene ketemu siq pedare amaq, pelungguh sami senamian kenyekem durhake ojok dengan toaqan. Mase dengan toaq tie sakiti. Inilah ketemu siq pedare papuq. Angkaq yakin niki siq lalu iman, akidah rusak. فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم. ورحمة الله تعالى وبركاته. Sadewek titiang hormati dan muliakan para al-mukarramun wal muhtaramun. Dani-dani para pengelingsir, pemuka agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, tokoh pemudi, tokoh remaja, tokoh remaji, niniq mamiq, kakiq inaq amaq tuaq saiq, sanak bije semeton jari, sanak famili, jamaah laki adian jamaah bini, jamaah majelis ilmu, majelis yang mudah-mudahan dewek pelungguh sami senamian selalu dalam karunia, taufik, hidayah, inayahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rahimani wa rahimakumullahu jami'an. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa nasrihi wa man walah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. Senentan man dewek yaq mulai matur sambung tadah ruen pengiringan majelis ilmu saq sampun liwat. Daweg silaq sareng-sareng dewek pelungguh sami senamian memuji Allah lan sareng-sareng ungkapkan rase syukur, rase cemoh, rase demen nikmat dewek pelungguh sami senamian atas segale napi pun tadah ruen karunia Allah, napi pun tadah ruen paicen Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terlebih lagi khusus dewek pelungguh sami bian-bian niki teicanin nikmat di atas nikmat. Tuh. Sehat adalah nikmat. Teicanin malik gunakan sehat kadu jari modal ibadah nike adalah nikmat di atas nikmat. Ye saq jarang, ye saq dengan pilihan Allah Ta'ala doang saq teicanin nikmat di atas nikmat. Irup adalah nikmat. saq teicanin, tebantu, teinayah siq Allah Taala, kade saq gunakan irup jari ibadah, nike adalah nikmat di atas nikmat. Beleq, lamun tiang berukur kene kodeq ataupun beleq tadah ruen karunia Allah Taala. Lueq, lamun tiang berukur isiq itung-itungan entan tiang mampu yaq beritung. Ya sareng-sareng paos, sareng-sareng bace surah Al-Fatihah. Moga-mogi napi tadah ruen pengiringan dewek pelungguh sami leq bian-bian semangkinan niki, terlebih lagi mangkin niki adalah malam yang, apa itu, jelo saq sungguh spesial. Jelo bian-bian terakhir kesempatan dewek pelungguh sami yaq memete, yaq tutup tadah ruen amalan tahunan mangkin niki. Yang pun, yang telang bade idap tadah ruen karunia Allah Taala saq lain isiq tadah idap rase bian-bian niki. Lueq teican kesempatan irup bian-bian niki laguq lehaq-lehaq tepuru, nehi-nehi tegaweq, dawek. Dewek pelungguh sami teicanin pulih rauh, pulih hadir. Mudah-mudahan ie jala tiang teicanin tadah ruen riden Deside Allah Subhanahu wa Taala. Sehingga dalam bahasan mangkin niki, dewek agak fokus dengan bahasan mangkin kance malem saq bareh. Sareng-sareng paos bace surah Al-Fatihah. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihatin wa bi qabuli du'ai wa bi qadha'il hawaiji bi sirri asraril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Shiratal mustaqim. Saq kedue kalin, ya sareng-sareng bersolawat ma'as salam. Moga-mogi selalu tercurahkan, selalu dilimpahkan ke arepan, ke hadirat, ke hariban Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, teriring harapan doe penunasan dewek pelungguh sami senamian. Moga-mogi ie jala tiang pulih syafaah, pulih bantuan beliau lemaq leq yaumil qiyamah. Mangkin niki yat bersolawat, nggih. Dait kanggo salaq pekayunan, menengan. Tegel. Dawek, yat bersolawat juluq. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيبي سلام عليك، صلوات الله عليك. Bareh malik. Ibu-ibu sehat? Bapak-bapak sehat? Ibu-ibu apaq kurang? Kepeng dah, nggih. Alhamdulillah. Untungan kepeng kurang, andin ya irung kurang. Maka-maka boya irung. Maka-maka boya irung ternyata telang loang setoeq. Taker ya kelakun masker. Laguq untung kepeng kurang. Masih naraq tot yaq nyinggaq, masih tetao peten, malik endah ndeq mungkin yaq mati selamen masih araq rizki. Yakin itu, yakin. Dalam kesempatan niki dewek matur bahwa bulan Sya'ban tanggal 14 bareh tanggal 15 bulan Sya'ban teistilahan isiq agame dengan bahasa nisfu. Nisfu. Sod. Nisfu. Nisfu. Apalagi lamun wah congang-congang jadi ndeq tao sebut sin. Fun. Fun. An kena sin masih. Fun. Dalam bulan mangkin niki, bulan Sya'ban adalah bulan yang sungguh sangat luar biasa. Deside Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam ngendika beliau, "Syahru Sya'banu syahrun baina Rajaba wa Ramadana," pengendikan Nabi. "Sya'banu syahrun baina Rajaba wa Ramadana." Sya'ban adalah bulan saq teapit, bulan saq araq di antara bulan Rajab dengan bulan Ramadan. Yaghfulun nasu anhu, ye taoqan rata-rata manusia lalai, manusia lupa eleq bulan Sya'ban niki. Lueq rata-rata manusia, masyarakat, jamaah, lamun taq nentet ya saling ingetan jaq lale eleq bulan saq sangat luar biasa sin mulia niki. Nah, wa fihi turfa'u a'malul ibadi ila rabbil alamin. Eleq bulan Sya'ban niki ye taon yaq teangkat seluruh amalan panjak pegawean dewek pelungguh sami ila rabbil alamin, ke arepan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertanyaannya adalah, ye berembe jaq ruen pegawean yaq taek? Ande-ande yaq teicanin, yaq tao hapus, yaq tao baitan, araq badeq yaq kecemoh atau harapan. Ketika amal perbuatan nike taek, ketika amal perbuatan nike tekumpul leq arepan Deside Allah Ta'ala, berembe yaq entan, berembe yaq caret malik dewek pelungguh sami senamian nike yaq hapus. Sehingga yang pun dewek matur baru, taq ruen pengiringan, bian-bian niki jaq luar biasa. Sampunan saq yaq pinaq jari pekayunan, jari angen. Masalah karye, pegawean, perbuatan unikane misalkan, saq sampun liwat. Yaq pun ndeq kanggo bae yaq hukum, ndeq kanggo bae yaq justice, yaq ponis dengan atau sai pun juaq isiq masa lalu. Kemben, "Innamal a'malu bil khawatimi," pengendikan Nabi, setuwi jatin seluruh amalan, perbuatan, napi jaq juaq tadah ruen, selapuqan nike adalah tergantung berembe khawatimnya, berembe ruen penutup, berembe ruen ujung, endingnya nike yang menjadi rujukan ataupun ye jari mulian. Mangkin niki Allah Subhanahu wa Ta'ala bepaice ojok dewek pelungguh sami senamian, teicanin sehat, teicanin umur, teicanin berbagai macam karunia Allah Ta'ala, terutama bian-bian niki yakin dewek lueq di antara jamaah saq nyeken megat, nyeken puase. Berembe tetiaq ndeq cemohin silaq. Lueq dengan melet yaq puase laguq napi kesehatan kadang-kadang. Lueq dengan tekecan sehat, Harten lueq, kepeng lueq, laguq ndeq teican siq Allah Taala kekuatan ya ibadah. Kawen ndeq nyampah jangke zohor kadang-kadang, laguq nenten puase kan nenten araq kene niki dawek. Ya pun, mangkin niki kenyeket cemohin, kenyeket syukuri. Nah, "Fa uhibbu an yurfa'a amali wa ana shaimun," manik Nabi, muq tiang semuk pinaq jari kesenangan, kedemenan pengendikan Nabi, kadeq teangkat amal perbuatan dalam kondisi berpuasa. Kemangkin niki nenten siq jangke bian laloq. Paling jam-jam 5.30 atau jam 5.30 lebih senyolet. Nggih. Ndeqman anuq serbuk, ndeqman anuq macam-macam siq keluarga jamaah bini terutama. Nggih. Nggih. Ya pun, mangkin niki yat persiapan untuk malam saq bareh. Deside Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam ngendika beliau, "Atani Jibrilu lailatan nisfi min Sya'ban faqal," sampun dateng ojok tiang, manik Nabi, malaikat Jibril alaihi salam pada malam nisfu Sya'ban. Demen wah dateng malaikat Jibril, kemudian malaikat Jibril nike bebase. Napi basen malaikat Jibril, "Ya Muhammadu, hadhihi lailatun tuftahu fiha abwabus samai." Wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, malam niki adalah malam taun tebukaq seluruh pintu-pintu langit tebukaq. Anu, kenyering ngidap niki tah. Berembe ruen amalan saq setaun mangkin nyataek muq teican siq Allah Taala meniki ruen kesolahan, mudahan gamaq araq gamaq paican Allah Taala ya paran solah maraq meniki tah. Yan ini gamaq, yan berkenan gamaq Allah Taala ya anggep ya paran dewek pelungguh sami niki adalah panjak Allah Taala. Karena lueq saq ngaku panjak laguq belum tentu tetaku. Oh, itu kan panjak Allah Taala, belum tentu tetaku gamaq. Ya pun lamun dengan beriman jaq enggaq mun pikiran. Berembe tah ruen amaliah nike diterima ataukah ndeq? Sehingga berembe-berembe kepacu. Yan jangke maraq teloq ruen kendingan yaq sujud isiq kepacu, ndeq naraq dalam perasaan yaq merasa bangga, apalagi yaq merasa sombong. Kembeqn, mbeh ente ruen. Oh, dengan beriman. Lamun dengan munafik kejaq jelas. Sebenarnya ni wah betemorong deh. Wah palang enam. Isiq anu merasa bangga, maaf. Allah Taala nin butuh pengabdian. Ya te ndeq sembahyang selapuq ndeq naq kurang Allah Taala. Ndeq naraq sekeq-sekeq eleq dunie niki yaq nyembah yaq puji Allah Taala. Ndeq yaq kurang Allah Taala, ndeq yaq cacat Allah Taala gara-gara manusie nenten araq yaq menyembah. Mum bilin yaq merasa sombong deh pelungguh sami, baruq te tao sembahyang tahajud semalam araq mbeh ente rue rase mula. Ya, kayak kena ketentuan. Timaq jaq ndeq tesermin, timaq jaq ndeq teserioq pas sembahyang, riaq lain tame. Terekeng adalah pendusta dengan lekak beragame unin teitung. Ara'aital ladzi yukazzibu biddin. Apakah pelungguh sami nenten serminan, nenten muah serminan, nenten muah serioq dengan-dengan saq terekeng beagame laguq bohong, terekeng beagame laguq lekak. Termasuknya adalah yuraun, dengan girang-girang memperlihatkan amal soleh, pegawean ibadahnya, dan yang lain-lainnya. Yang kaya mangkin niki, kenyering idap berembe ruen yaq taek. Ya pun, malam nisfu Malaikat Jibril alaihi salam memarek kerapan Baginda Nabi sallam yang pun bebase kena, "Ya Muhammad, hadhihi lailatun tuftahu fiha abwabus samai wa abwabur rahmah." Malam niki adalah malam yang terbuka seluruh pintu langit dan terbuka seluruh pintu rahmat. Terus, "Faqum wa salli warfa rasaka wa yadaika ila samai." Dawek, wahai Baginda Nabi, faqum, ngadeg, tuis, sembahyang. Kemudian Nabi, "Warfa yadaika ila samai," angkat gading nunas karapan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga bareh dendeq bae yaq luputan. Demen wah inggas magrib, malam bareh tejuluk endah tetebeng merek aran Lailatul Baroah unin tersebut. Malam pelepasan dengan saq telepas, dengan saq musuh Allah, askia Allah, bara'atun minal jannah, dengan saq musuh Allah, dengan saq rugi, dengan saq lacur, lepas, ndeqn yaq mauq ambu-ambun surge, ndeqn yaq mauq tame. Dengan saq pacu, dengan saq taat, baroah, lepas endah daripada azab nerake. Jampun bareh, hingga sembahyang magrib, dawek, timan jaq lueq kancet berjamaah leq masjid, laguq sampunan bae sembahyang nisfu berjamaah, gentiq isiq sembahyang taubat. Usalli rak'ataini atau usalli sunnatat taubah rak'ataini lillahi ta'ala, mesaq-mesaq entan. Bace kabira. Bace kabira dait, alhamdulillah dait. Inggas nike bace Fatihah inggih. Inggas nike berayat, "Qul ya ayyuhal kafirun." Apik-apik laun ndeqn bau tutuq. "La a'budu ma ta'buduna wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidum ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud." Dininiq sakene lakum dinukum waliyadin. But-but ten doang. Dininiq kene lakum dinukum waliyadin. Angkaq lamun araq batur bareh dininiq bae rukuk leq rakaat pertame. Ketokan, lakum dinukum waliyadin. Maka-maka tutuq ndeq kene waliyadin, lakum dinukum mulyadin. Lakum dinukum mulyadin. Jadi, apa ni baru? Mulyadin. Jadi, ndeq kene waliyadin. Ruku, iktidal, sujud, malik. Rakaat kedue, rakaat kedue dawek, bace Fatihah, berayat isiq Suratul Ikhlas, ayat langganan, konteq cerekeh. Demen wah inggas nike, ye tet berjamaah, at bedoe, at bace Yasin, bace napi, jajuaq juru mati, ndeq tedem semalam-malam. Nggih. Ndeq tedem aran waye semalam-malam bersedekah. Jadi, lamun masalah keutamaan, kehebatan malam nisfu ye lueq, laguq masalah sembahyangan nike jaq edaq. Pokok sembahyang leq malam nike teparan aran nisfu. Teparan aran sembahyang nisfu, sengaq sesembahyang leq malam nisfu. Sembahyang ape-apen. Yang sembahyang ba'diyah magrib pun bau jadi sembahyang nisfu. Syekh Abdul Qadir Jailani entan keriayang siq beliau jaq 1000 rakaat. Tahan. Dene ke insyaallah wasilah. Gembeq. Dia mah tahu. 1000 rakaat. Yat eropan sesuatu saq memang temanikat isiq agame, malam nike adalah malam mulie, yat eropan dendet gaweq, sampunat bae saq karyayang, dendeq baik gawe ibadah saq ndeq naraq tuntunan isiq tayaq gawen. Termasuk adalah sembahyang nisfu dengan secara berjamaah, total tuntutannya nenten araq. Itu. Laguq yen tat laeq, tidak ada waktu terlambat untuk berubah. Memang laeq iya, tiang bae sampun laeq. Masih kaq nurut-nurut. Laeq. Zaman tikus masih tepaleq siq meong. Mun mangkin kan meong paleq tikus. Dawek, malam nike adalah malam yang sungguh sangat luar biasa. Pintu langit Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala buka, pintu rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala buka. Temanikat berdoa, temanikat beramal soleh, temanikat berbagai macam amalan. Sembahyang dawek, laguq tuntunannya masalah kaitannya lamun berjamaah jaq, nenten araq tuntunan untuk berjamaah dalam segi sembahyang yang bukan disyariatkan berjamaah. Oke. Yang perlu wek wah kancet laguq sembahyang sendiri-sendiri. Nggih, iya hak berjamaah mesaq-mesaq kena nike Pak Fajri. Wah mendengar istilah kena berjamaah mesaq-mesaq. Lueq kancet laguq mesaq-mesaq. Inggas nike jaq yat baca Yasin macam kembe untuk menghindari perbuatan amal ibadah dendeq paran setiap pegawean solah, solah setiap paran mu solah tenaq tanggap kembe ibadah nike ye bedoe tuntunan, ye bedoe cara, ye bedoe aturan. Den bau den paran solah ngone-ngone bareh sembahyang badiah masih berjemaah. Ah, puru-puru anu 27 derajat. Oh, ni. Ah, sembahyang badiah ngone-ngone nang berjemaah. Nah, sembahyang wajib dong 27 tiu ni meni. Am kembe tie. Sembahyang sunat badiah berjemaah mai puru-puru. Puru-puru wah toaq ati tu. Ya puru pacu-pacu. Den araq tuntun oleh agama apa itu puru-puru. Itu. Sehingga saq tersebut dengan malam sembahyang nisfu nike adalah pokok ibadah di malam nisfu. Yang pun geti isi sembahyang taubat karena salah satunya adalah napi Lailatul Bara'ah. Lailat malam pelepasan. Laguq ye doang ta tele laeq dawek beberapa tempat mangkin niki wengkahan. Mu jemaah, ye mun pinaq jari napi ente para niki marengan hari raya. Marengan hari raya berbondong-bondong maraq manike tuntunan nenten araq tuntunannya untuk solat nisfu niki yang secara berjamaah niki. Keafdaliahannya. Kebagusan punya kena salat mutlak atau salat taubat? Nggih. Bagus aja kena bagusan taubat itu. Dari karena malam niki adalah malam pengampunan. Yang pun ya betanja di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kalau bahasa sebenar niki ta. Kalau bahasa niki. Yang pun pengajian niki pengajian tetap adeng-adeng. Anden ma tahun niki misalkan masalah nisfu sekediq engkan lemaq lanjutan tahun depan. Dia tahu ya bicara nisfu lemaq wasa inggas jaq malik. Apa tak nisfu? Nggih. Dawek bare manike ande ta qiraah Yasin dengan niat-niat yang ada tuntunannya dawek. Itu dengan niatnya pertama A, kedua B, ndak jelas kedua ada. Berembe telu kali, denden telu kali, ajang ke 300 kali, oke. Lanjutkan. Kembe, intinya adalah malam niki adalah taktsirul ibadah, memperbanyak ibadah, memperbanyak amalan, termasuk juga sedekah. Yang pun jamaah bini bare mai-mai si menganduk. Ni teloq begelumpung isin, berembeh tetan bukaan. Dia main suapen, darah tu kandun. Wah kaputan batur lin pindah. Apa? Ia ngeraos, kan? Ia ngeraos sambil bukaan. Engkau dia mana anu ti teloq timu lampak, lampak je kaputan batur, dak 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 dak. Makan-makan nunduk, yoh, aku ya akan sambal doang ni kan. Menengat nadang kanan ternyata dua teloq. Ya lalu baik tendin semal. Yang begituan din semal. Nabi uning karingan, nasib. Jung malaikat Jibril, "Ma hadzihil lailatu?" Nunasan Jibril, napi jaq malam niki? Faqal, malaikat Jibril alaihi salam berjawab, "Hadzihi lailatun يفتح فيها 300 باب من الرحمة. Malam nisfu, malam niki mangkin adalah malam taon tebuka 300 lawang rahmat. 300 lawang rahmat. Saq entun ujung dunia niki araq sekeq rahmat. Nah, iye mun bagi kancen selapuq niki, sekeq. Allah Subhanahu wa Ta'ala mun pinaq rahmat niki 100. Araq sekeq tepentun 90, lemaq leq akhirat tetebe. Mangkin niki lantung-lantung manok, karena rahmat yang satu, lantung-lantung manok ndeq naraq cerite yaq totoq anakan. Tetu ndeq? Lantung-lantung sampi ndeq naraq cerite yaq genjah anakan. Dengan rahmat yang satu, maiq rasen pari, mateng rasen gule, mateng rasen di madu. Oh, ni, salah. Ah, rasa madu mana? Salah-salah kena masih. Maiq rasen atin manok dengan rahmat yang satu. Yang pun lamun taq tebayangan surge, sekali doang kakoq buah-buahan, 70 rase-rasen, wajar, karena memang ye ton full rahmat lemaq. Mangkin jendeq, 70 buah-buahan sekeq rasen. Pedis doang selapuqn. Amun leq surge sekali kakoq 70 rase. Malaikat kakoq lain rasen. Malaikat kakoq lain rase. Mun ite jaq leq dunie niki, lueq rasen ting gigit. Apalagi due besikat. Nah, kembeq meni rasen mat-mat ni kanduq ni. Ting gigit pelekit lasing. Iye merasa. Oi, oi. Maraq soq besikat bae. Nah, فيغفر الله تعالى لجميع من لا يشرك بالله شيئا. Eleq malam nisfu nike ye taon teampuni siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala seluruh umat, seluruh makhluk teampuni. Pertame, saq ndeq pulih ampunan Allah adalah dengan saq syirik menduakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pun tunas ampun, syirik menduakan Allah, benar-benar menduakan Allah secara nyata. Saq mut idap rase bilang jelo niki ndeq sadar. Merase bahwe dewek pelungguh sami irupan bije jari, lamun ndeq araq aku haq beng mangan. Tetu ndeq? Aku pirup-pirup, Pak. Lamun kan ndeq araq aku anu, wah, pela temu laeq. Merasa bahwe maraq menike. Coba kan ndeq beng mangan, matem. Lamun ndeq araq aku matem, gamaq. Sedangkan dewek pelungguh sami doang teirupani siq Allah Ta'ala, malik ite tepirup-pirup dengan. Pret. Niki, ndeqman syirik-syirik menduakan Allah, nginde-nginde ngujuk hal-hal saq ndeq bener. Nginde-nginde juk ulun kayu, nginde juk jin, pocong, hantu segala macem, mele sugih tape purun. Memilih sugih, kayun sugih, kerja. Bisnis. Ulun kayu oleh nginde. Ulun kayu berebaq. Ndeq sadar niki. Termasuk juga syirik, macam-macam. Niki pun bahasanya panjang. Ane istighfar lueq-lueq. Istighfar lueq-lueq. Lueq entat saq nyempel-pel leq agame maniki ite. Beh, dengan bait minyak, ye, mau coret-coret leq alis te. Pokok mateng ati jaq nurut. Pokok maq colet. Enges tetu. Padahal, maaf, ye bulat, lotong, lengeq. Laguq ndeq menah colet tendang meni, la ilaha illallah, lo ngemport. Ndeq men telu jelo mun tutuq kengesen. Mun teseong. Sila. Pertama, dengan syirik kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kedua adalah من كان ساحرا, dengan-dengan saq anyam seher. Yang pun dawek tukang seher, malam nike ndeq mauq teampuni siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Peleq minyak saq mbe kanggo. Araq seminggu, telu jelo, sejam ti, pokok, pasti ti. Ane aruan tetulak jok agama wah. Sopong semasih teican siq Allah Taala sempat. Yat bekelambi baca bismillah. Yat beserang baca bismillah, ndeq tao hal lain. Ndeq baca lah, mas kuning, mas macam, mas mirah, wata. Mandiin kadang saq jamaah laki, mandiin kadang saq maraq ruen Nabi Yusuf. Senggeger Nabi Yusuf pun ni, pupaq bebui sisin. Dia meninggas dong mandi, murun ucup ruen. Orang baru Nabi Yusuf, murun ucup ruen. Wi nyegah ndeqman mandi jaq, ini tekanggo. Dia menoh mandi mula, langsung menjauh terus. Dawek, sila tukang sihir malam nike nenten mauq pengampunan Deside Allah Subhanahu wa Taala. Au kahinan atau tukang tenun. Tukang tenun nike nenten mauq pengampunan Allah Subhanahu wa Taala. Intinya bahwa di dalam deretan niki adalah dengan-dengan syirik. Tukang tenun yang serba tahu, tebisik-bisikin si A, si B, si C. Anu niki, anu telang, teboyaq leq bak. Oh, ni lain tejauq, ni lain tejauq. Hehe. Sugul andang-andang. Seanehnya lagi, ini kepeng-kepeng masjid masih lalung tenung. Ding kanggu tegaweq nike. Yam lumbar doang, yat lalo doang, yat lalo doang sepertelu imanat kabur. Nyadu, bihin selapuq. Nggih. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا. قل, katakanlah, teguq-teguq teikat, akidahkan benar-benar, لن يصيبنا, ndeq tiniq yaq bakat dewek pelungguh sami siq napi pun juaq, إلا ما كتب الله لنا, kecuali napi saq memang Allah Taala sudah tetapkan. Ya tecatat at maraq meniki, walaupun ndeq kayun, walaupun ndeq mele, bakat. Yat bejodoh kance dengan saq ndeq kanggoq, lamun mule net, berembe-berembe tetep menghindar, selesai. Maraq ceriten pelungguh melaikan, cinta pertama halai, ce motor mater, motor mater, motor mater, ternyata wah kedua ketelu terbedait, ninggal laguq kan, wah mule net. Iya, meres repek-repek. Lalot mandi tengah malam semain. Apa penyakit tolang? Rematik. Berembe lamun mertus, apakah termasuk perbuatan menyekutukan Allah? Nggih. Bare jolo, bahasan jolo. Liwat leq kubur ketemu siq dengan mati. Maaf. Gamaq. Dawek. Umat mangkin niki selawat, ai, sembahyang rajin, baca Quran rajin, puasa rajin, zakat rajin, haji nggih alhamdulillah, sedekah rajin. Masalah sekeq, akidah sede. Lamun akidah sede, napi kenen selapuqan. Angkaq mangkin kah nu. Liwat leq kubur, peneng. Sama ni lalo. Makan-makan tanaq. Oh. Ketemu mesti pedare amaq. Saya Sai saq bebase kene demen kene ketemu siq pedare amaq, pelungguh sami senamian kenyekem durhake ojok dengan toaqan. Mase dengan toaq tiang sakiti. Ila ketemu siq pedare papuq. Angkaq yakin niki siq lalo iman, akidah rusak. فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم. Betegah iblis, "Eh, Tuhan, sebab sawah maraq meni temapek sesetang maraq meni, mbe jaq juaq taoq naq tokol, mbe jaq juaq taoq naq solah anak manusie, to tokaq goden, to tokaq iaq jerumusan." La aqudanna lahum, ya goden beja Tuhan, siratakal mustaqim, kadin sangkah bae, kadin sangkah bae, kadin saq kepasil bae, kadin sesat doe anak Adam selapuan. Nunasan, pelungguh sami bijen Nabi Adam ndeq? Iya, wah niki kepe pegawean iblis niki. Mu iblis niki begode pinaq pasukan, araq leq jin, araq leq manusia. Setiap kubur, ia araq nike mun koloan jin. Demem liwat, sengaq sewah yakin, yang ketemu tame jin nike jok diri. Coba tain turis. Turis, timen dia betul nate dam leq kubur, dini ketemu. Penang-penang bapak turis, sogol leq kubur. Why, mister? You ketemu, mister? Dengan turis. Orang nggak beriman. Yang gedan, "You ketemu, mister?" Ah? What, what? Ini muni ane, mempara what balon. What, what ketemu? What you mean, ya, bi ketemu, ya? Eh, dawek. Dewek pelungguh sami, niki kan. Mbe jajua taun iblis niki, jin niki sewah tekendarai si iblis akan ada leq kubur. Makanya di leq kubur, lamun araq keyakinan tet ini ya tersakiti, tame nike. Maaf. Demen wah tame nike, laeq papuq balot nike, araq tetajahan, bace-bacean sifatnya mentere. Hai bengen nike, ini meruan paput, ini meruan balot, ini maraq ruan dengan. Hai nike, jin. Jin nike ben mentere, lemaq lamun ketemu-temu anak jari, eni si menceraan. Tetu, demen ketemu penang, buang belai. Mangah bibutun mata. Terai. Kita malu, kita malu siri dengan, an betulung anganan. Teh mate. Puk. Berbeda apa? Mesa ngenu ni meni. Baru kah datang jeleleh jelamer. Hanya leda, leda. Dari mana mulai doang tetangkatan, tak, us, berembe, sehat, apik. Nie bejual, nie meli. Demen wah sede doang akidah, demen tuah kene, nie sit ketemu. Muq bacaan niki sin ini, dewek pelungguh sami, watak trek yang menduakan Allah, wah berhasil iblis, jinnya pun keluar. Sogol jin nike, mungkah mua terus penang, lemaq meliwat malik, malik tepe ketemu. Sembayang, yes, sedekah, nggih, berjamaah, ya, ngaji, ya, akidah sede umat mangkin. Kadang-kadang torekohnya sampai macam-macam, torekohnya tinggi, laguq akidah rusak, ampure. Akidah rusak, maraq bawa bab sabaru, liwat leq kubur ketemu. Coba dendeq yakin, mulai detik ini, mulai detik niki kah bae yakin, ndeq maq ketemu-temu. Kemben, iman niki selalu din bani tame iblis, jin haq taraq leq kubur niki din bani tame. Nia lalu-lalu mudu jo kebongan masih ketemu, leleh taek. Kemben, anu, ok jo kebong. Allahu Akbar. Tapertus. Kaya dengan hamartus niki jaken kah nara bulu. Jangken buta. Wong kah nara tona tepertus, wabi mulus. Karing lokeng-lokeng ulu tetaut-taut. Tak, mana? Beremben. Aida. Ah, mesang ida berane. Betul terus. Apik. Liwat leq kubur, liwat leq anu, ndeq kanggo. Seyaq paran dengan ninggal nike atau menyakiti, bahkan dengan ninggal nike santer isin harapan doe syafaat dewek pelungguh sami sama si irup. Masa nak liwat tele tu ngerabak. Ah, napa? Nggih. Misal kalau dengan sakit kentok, mungkin tunas mentera leq. Ibarat mentera leq sakit kentok niki, Nggih. Tapi hukum menika. Oh, nggih. Niki. Lemaq, lemaq niki, lemaq buka kelas khusus lamun bab niki ta. Nggih. Lemaq buka kelas khusus untuk membersihkan akidah niki. Akidah niki dawek. Setiap nih, iblis kan tujuan nia dengan kuncu-kuncunya, jinnya, Jin nike ye mun pengaruh si iblis, itu kah? Ya setan. Iblis datoqan. Jinnya nike terpengaruhi aran setan. Jadi berembe andena, maaf niki kesimpulannya jolo, setiap penyakit, setiap penyungkan niki adalah ujian ojok dewek pelungguh sami. Apakah ya syukur ke arepan Deside Allah Taala ataukah ndeq? Apakah ya syukur? Inna hadainahu sabila imma syakiran wa imma kafura. Allah Subhanahu wa Taala tunjukkan jalan, apakah ya syukur atau kafir. Kenyeke tekican penyungkan, araq due teboyaq karingan. Apakah ya tulak jok Allah Taala ataukah ya turut jalan iblis? Kesembuhannya niki ada masing-masing. Lamun turut jalan Allah Taala, berarti kembalilah ke Allah. Napi nike? Laguq lamun turut jalan saq lainan, nah nikilah yang bentuknya mantra-mantra dengan segala macamnya itu. Kembe, tujuannya iblis berembe tan kade jauh oleh Al-Quran. Maka di Quran bet baca, muai puk pak pek pung pang pung pang pung pang pung peng pung peng. Watak lingsir, watak toaq, mana-mana genem-genem baca Quran. Menteri-menteri. Nggih. Ya. Nggih. Doa. Oh, lamun menteri niki bahasa Sasak ta? Bahasa Sasak niki macam-macam lah, ndeq nenten keguruan nanti ya. Nggih. Oh, anu niki jaq manfaatan. Manfaatan. Niki kan tujuannya, iblis niki kan berembe tat ya tepejauq oleh Al-Quran. Oh, baca ni pitu kali inggas sembahyang maghrib. Borong baca Quran. Dan bani terganggu si sebinianan. Dan, "Assalamualaikum." Mun sembahyang jaq ajak-ajak entah. Laguq bareh papan sang amalan jangan serius. Ndeq kena subhanallah. Apa ente? Apik, apik. Kalimat-kalimat saq maraq-maraq niki. Engkah lemaq leq kubur papah teketuan kena man rabbuka. Sekat. Bahkan ndeq tao kena Allahu Rabbi. Kembe samut pinaq jadi Tuhan di dunia niki den Allah. Napi? Macam-macam. Yang pun persi akidah makin niki. Liwat-liwat penantan, campah te ni cerita, manike kena entah. Terus penang, manike tekentur si benang seninen. Penang, campahan manike. Laguq bian tu benang seninen lentame. Ndeq campah. Wih bian, nia nyusup tu dalam bendang. Anu, kakak, campah mekah kintur-kintur aku ni. Ini ni, agak bab maraq meniki dah, lamun terpikir, ternyata anu tetolok niki. Agama niki memang kita diuji, diuji luar biasa. Ini tekentur si benda, campah. Wih bian, terus sidi. Sai cempake leq atas. Ndeq campah. Ndeq no ni. Agak silaq, lamun tak pikir bab-bab maraq meniki lucu. Kok bisa? Mut pinaq jadi keyakinan. Ih. Tekentur, campah. Tekambar si bendang, campah. Tekentur ulu. Demi temenek dang ulu meni kurang ajar, campah penjauh. Baru ringkas nyusup ileq langkang seninen. Ulu mesusup tu nyeken tesisik. Nih, ibu-ibu lagi nyesik ni. Katuan mul. Nongaq nyesik. Nongaq tante sisik. Nike kan? Kembe dicampah. Maaf, nyeket bahas tentang akidah niki. Yang pun dawek para abad niki saq sembahyang oke, ngaji oke, sedekah oke, haji oke, laguq akidah dewek pelungguh sami niki, akidah niki paling penting. Kembalikan ke Allah Subhanahu wa Taala. Lamun penang, lamun kembe idap manike belian bodrek. Dendeq, Dendeq sumpah serapah nih si macam-macam unikan. Aku jadi macan. Hei, aku jadi macan. Giginku gigi macan. Wah, tak solah tem tepinaq jadi manusia, kembeq milih jadi macan. Matenku maten macan. Ya, matenku maten macan. Wah, manusia makhluk Allah Taala paling sempurna. Kembeq pehina diri, perendah diri. Lagu ini istidraj, tesolaq-olaq siq Allah Taala. Iya, apa ni, kono? Leman lal, lamun penang liwat leq kubur, langsung wah sejelo-jelo, bepanas, merampek. Liwat leq kubur, kero pedere amaq anu ninggal puluhan tahun mun paran. Pedere amaq kopok tu ni, ya Allah, ya Rabbi. Ibarat lain, tengek idap, kan, ibarat kaper si amaq tu ni. Berembiruan tuis dengan toaq nike, lalu sakiti bijajarin. Apik itu. Ni jeke botak ibu-ibu ni saling pertus. Hei, yan penang sekediq tepertus, yan anu sekediq tepertus. Tas, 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 ngoneng-ngoneng kan ada bulun. Amaq Sri Masih. Nggih. Oh, ni, wah jam 6. Kurang 10 menit. Nyandang bi joloq. Memang lamun keturutan di mana niki? Bahasan belum-belum. Cuman nyodok, nyodok, nyodok dulu. Coba mulai mangkin niki, coba lamun araq kancet siap bekeselaq-selaqan, mulai pelembut angen, pelembut ati, karena termasuk dengan saq ndeq yaq temaapan, pulih ampunan Allah Taala bareh adalah dengan saq qati'ur rahim, dengan saq araq kance ndeq bedemen. Bareh malem nike, silaq pelembut angen, ya Allah, ya. Tolong gamaq kaji, ya Allah, untuk denden bae, ya, tanaq kerait-kerait gamaq angen kaji jok kance ni, ya. Jamaah laki senamian, 70 dose jok Allah Taala berembe-rembe kebeleqan, masih lebih ringan daripada sekeq dose kance ni, ya. Lamun dose kance ni, ya, jaq santer berat. 70 dose beleq, yang bezine doang yang poroq, yang menem berem doang yang poroq, dose jok Allah Taala unin teparan. 70 dose hamaraq menike masih lebih ringan ketimbang dose sekeq kance ni, ya. Isiq beratan silaq. Ya pun, andai taq ndeqman mungkin ya tepedait, ya besalam, ya saling sapaq, laguq angen gamaq engkah naraq hal-hal hamaraq menike. Yang pun tersebut, bulan Syaban niki adalah litathhiril qalbi, bulan Syaban niki adalah untuk membersihkan angen, membersihkan hati. Meno jolo. Memang ye kurang maksimal idap memang, tapi pelungguh sami punya acara, kadin saq nike gedeng bareh berjalan lancar, niat sedekah lillahi taala, pas oleh-oleh nggih, oleh-oleh di masjid, selalu petai kaputan mu penang, dendeq kene inaq amaq pertes baru. Anu, mele lueq ah, mele kaputan amaq, penang kisi ini. Wantah sampun niki, entah dewek ya matur, karena tiang juga araq acara niki lebat kance bija jari santri-santri, ada buka bersama kance santri-santri niki, jadi pelungguh sami jamaah laki senamian, mudah-mudahan satican sehat walafiat, teterima amal ibadah saq solah, tampuni segala napi pun tarung kesalahan dosa khilaf selama setahun niki kaden saq tesimpan dalam kondisi yang baik doang selapuq bareh nggih. Mangkin niki ya sareng-sareng berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه صلاة عبد قلت حيلته ورسول الله وسيلته وأنت لها يا إلهنا وبكل كرب عظيم ففرج عنا ما نحن فيه. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار وتوفنا مع الإيمان والإسلام والتوحيد والمعرفة ولا يغفر الذنوب إلا أنت يا الله ولوالدينا ولوالدي لوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم كما وصلتنا شعبان ووصلنا وبلغنا رمضان برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. مالك يوم الدين. صراط المستقيم. Saq solah, saq kena atur dewek niki adalah karunia paican Allah Ta'ala selapuan, sisip salaq khilaf, dadah tan dewek saq matur, napi lagi akrait kali pakayunan pelungguh sami senamian, selapuq niki adalah kebongolan, kealpaan dewek pribadi, mawinan niki tunas maaf saq beleq-beleq nggih. Ampura, agung-agung sinampura, tutup majelis ilmu dengan bacaan kifarat majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.